Сариа, саԥхьа ишьҭоузеи, абзиа, лыԥсҭазаара иԥшьоуп, иссируп, аиҭаҳәара мариам, идыруп. Хәажәкыра 23 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысит аспектакль «Сариа» апремиера аԥхьатәи арбара. Нестор Лакоба иарӷьажәҩа иԥшәма Сариа лҭоурых зҳәо аспектакль ароль хада налыгӡеит Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Зегь аган иуааиуеит, унзырхазеи нас? Исырцәеит алашара, иаасыртит аҩнашә. Уара ухала зеиуахгылоу уааишьа гәаҭ, умыԥшӡакәа, ишҳамырго ухықәаланы уааи! Ма ицәыргоукәа иҭаҵәаху ахаҳә, маршра сышәҵо амца шоура саат! Амра илыдгалаз Сариа Лакоба лхаҿсахьа аазырԥшуаз ароль қәҿиаралагьы иналыгӡеит. Аспектакль Сариа лцәырҵреи лыхәмарреи акыр угәы ҭнашьаауан. Нестор, даара угәы иазҳауан ҳаҩны асасцәа рхәы ансырхиоз. Ус уҳәалон, бара беиԥш аџьыка уаҩы изхуам ҳәа. Уара асасцәа бзиа иубон. Есымша асасцәа ҳаман. Ауаҩ бзиа дубон. Бзиа ишԥоубоз Аԥсны! Нестор Лакоба ироль наигӡеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Апоет, асценарист Зарина Канокова Сариа Лакоба илызкны иаԥылҵаз аҩымҭа аԥсшәахь еиҭалгеит ажурналист Инна Ҳаџьымԥҳа. Сариа лҭоурых зҳәо аҩымҭа асценаҿ аԥсҭазаара алҭеит аԥсуа театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа, аспектакль асахьаҭыхҩы Надар Ҵәыџь. Ҳмилаҭ рҭоурых иагәылганы иқәыргылоу аспектакль ҳазхьанарԥшуеит 37-тәи ашықәсқәа раан ҳажәлар зҭагылаз аџьамыӷәа цәгьа. Асовет Еидгыла ажәларқәа, саргьы убарҭ рыхьӡала, аҳәынҭқарра ахьӡала, ахараҵаҩ иаҳасаб ала апролетартә ӡбаҩцәа ишәыдысҵоит. Игәымхо, иҟәымго, ицәгьахәыцуа жәлар раӷацәа ирықәшәҵарц иреиҳаӡоу ақәнагақәа ршәара. Ашьра. Лакоба! Инал-иԥа! Бадариа! Џьергениа! Нестор Лакобеи Сариеи рыԥсҭазаара еиларҵеит 1921 шықәсазы. Уи ашықәсаны диит рԥа Рауф. Сара издыруеит, урҭ ани аԥеи лабҿабара реиқәшәара даара иаҳгәыӷуан. Аха сыҷкәын иӡбеит иҟаиҵашаз. Иара иҽиҵәахит. Бара дыбхалеит ԥсыс. Аамҭала. 1936 шықәса рзы Нестор Лакоба Қарҭ чарҳәара изуны даныршь ашьҭахь, Лакоба ажәлар драӷан ҳәа рыларҳәеит. Уи инақәырццакны иԥшәма Сариа Лакоба дҭаркит. Сариа Нестор Лакоба ажәлар драӷоуп, Сталин диҿагылан ҳәа заа еиқәыршәаз ашәҟәы иаҵалҩырц азы акыр ддыргәаҟит. Ауаҩԥсы изымчҳауаз ала ишлызныҟәозгьы, Сариа лыԥшәма ихьӡ зыреиқәаҵәоз ашәҟәы лнапы аҵалымҩит. Уаҟа илхылгоз агәаҟрақәа ирыхҟьаны лыԥсҭазаара далҵит. Аиаша зыԥсҭазаара иамеигӡаз Сариа Лакоба лҭоурых еиҭазҳәо аспектакль шәахәаԥшыр шәылшоит хәажәкыра 24-и 25-и рзы. Абар дзеиԥшроу аҳәшьа ӷьычбабыр даҩызоуп, зны ана дԥыруеит, зны ара. Нестор, саҳәшьа Сариа. Сариа? Асас даҳҭоуп, аха уи уаҩы изымдыруазароуп. Еилыбкаама? Ааи, ҳәарада, аха акыр сазҵаар ҟалома? Ареволиуциа, уи зызкыда? Аӷарқәа роума? Амала иԥсыхәоузеи усҟан? Сариа. Сара исаҳаит, аҳәса аҭаҭгәынқәа рхырхуеит ҳәа, аха санду илхылхыр лҭахымхар? Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәахаа, Абаза ТВ.